Bonjour à toutes. Alors, pour aujourd'hui, on va faire un plat ke tout kréol i koné, sé roumazav. Zordi, nou va fé in roumazav, mé avèk le ton, roumazav le ton, olié de fé avèk le bèf, pou shanj in pé. Alor, donk, pou fé nout resèt zordi de roumazav de ton, alor, i fo anou safran, sèl, in ti pé maïzena, tomat, de luil, zoignon, lay, zinzanm, le ton, èk le brèd mafane, bien an flèr. Bon, bin, si zot lé paré, mi anvoy la resèt. Zordi, mi fé sa ladan pou bien avoir le bon zimaz. Konmsa, zot i voi bien koman nou la fé sa tourné. Mé dan zot kaz laba, zot i pé fé sa dan in poêlon, dan in wok, zot i pé fé sa dan in marmit. Donk la, mi sa plish mon zoignon, mon lay, mon zinzanm é mon tomat. Parske moin, mi komans par fé dabor la sos tomat, ke mi sa lésé mizoté le tan mi nétoiy le brèd mafane. Voilà, dé, troi ti gous lay. Bon, sa lé bon pou sa mèm. Ansuit, in ti morso zinzanm. Bon, moin, mi mèt la po tout avèk, in. Dé, troi zoignon. Alor, le brèd de mafane, konm zot i koné, in, sé in brèd, i anestézi la boush. I sort, in resèt i sort Madagascar. Donk, du kou, nou lé lié a tout sèt kiltir du gou, dé savèr, dé parfin. Alor, pou lokazion, donk, bien évidaman, é pilon, in, sa sé nout tradision. Sa sé in son de lanfans. Kan mi imazine la kaz, la pa moin lotèr, la si mi gingn pa. Moin, mi koup ali konmsa, in, parske ke mi koné li sa kui dedan zafèr. Voilà, nou va mèt le fé sou le zafèr. Bon, fé indiksion, la mèt touzour in ti pé d'luil tout suit dedan. Oh, sé bo sa, magnifik. Sa, tout suit. Alor la, nou va mèt lé tomat dedan, parske la, fo pa sa fé fri tro non pli, in. Bon, mi prépar touzour mon rousi de tomat avan, é konmsa, le tomat, li atann vréman, donn le gou la sos, tousa. É sa tri mon brèd mafane pou mèt ali dedan, é an dernié, mi mèt le ton. Alor, donk, nou pran lé fèy é la tèt. Mi arash tout, mi mèt dan le pasoir. Na demoun i mèt kreson avèk, pou aténué le gou for du ponpon, de la flèr. Sa, moin la apri se matin. Mafane, i vé dir sho. É ke pou dir froi, i di tsi mafane. Tsi, sé la négasion. Donk, la sos tomat a mizoté. Donk la, mi razout de lo froid. In kuiyèr de maïzena dedan. Voilà, é la maïzena, an fèt, se disou dan lo froid, parske dan lo sho, li kay tout suit, in, devien an gob. Mi razout le safran. Bon, zot i mèt la kantité si vé, in. Donk la, le fé lé dou. In ti pé de sèl, parske moin la pa mi de sèl ditou dedan. Voilà. Mi rékipèr mon brèd mafane ke mi la bien rinsé. É donk la, mi mèt ali dedan. Avèk tout lé flèr, parske moin, mi èm lé flèr, in. Fors in ti pé le fé dsou. É mi kouv, mi lès ali fé le bouyon. Si ou mèt pa de maïzena, kan ou mèt le ton, le ton i vien sèk tout suit. Donk la, nou koup ali konmsa. Nou mèt tout dedan. Sak i èm, i èm, sak i èm pa, i èm pa. Si zot sava o Japon, banna i manz rouz. É la, nou va koupé tout la po avèk. Hop, nou va mèt sa dedan pou donn du gou. Le brèd la bien mizoté. Nou la mi le ton dedan. Donk mintnan, mi mèt le fé in pé for dsou. 10 minit dan le bouyon é li lé bon. Avan d'anvoyé sa pou lé zinvité, donk je me suis fait une petite assiette avec un petit peu de bouillon pour voir si son ramage se rapporte à son plumage. Bon, ben, bonne recette chez zot, hein. Roumazav de ton, épi bon apéti azot, hein, voilà, hein. Donk, ah, o fèt, kan zot i fé, ben, zot i invit amoin, konmsa mi vien gouté.